Detik-detik cowok kagetan. Cicing kabur. Santai. Iya, aduh, aing mah ngakode anjing. Anjing juga cakung sih ngagajeleng. Eta tong nangkep atuh ke abis kabur abi henteu. Aji, blok sia. Ah, mau di WC jadi we. Dan ka urang teh marewas. Heeh. Kabur mah teh kala minum mela sakdapnya abi nya. Cicing anjing. Abi sakdap minum mela nya. Wah, ngeus cicing surang, abi surangan. Nyerang, kita mundur. Kita minum dulu ya. Sebentar ya teman-teman ya. Tenang, santai. Mulai guys, ngesang guys. Iya dong, nih kakak.